Alors, Tola, on jaaraama. On no wayi toon? Yettude Allah, alhamdulillah. Lan salmina. Min mi weltanaaki ma ɗo, Ibrahima. Mi weltanaaki ma taw. En alaa taw continude o direct ɗo, ɗo en taw gaynude jittude ɗo goɗɗum. Hannde manifestation waɗi Paris, parce que mi sikkini ɗa Lagine. Ka wayrtino ɗe yewtude ɗo, hari ɗa Europe. A mutay suppitoyɗa nokku goo. Mi sikkuno non mi naniino innde ma a hewti Lagine. Ko ɗum duwano ɗe yewtude hannde ɗo. Mais à mon fort étonnement, c'est soit toi ou un de tes éléments, vous vous êtes fait inviter à la manifestation aujourd'hui pour réclamer le retour d'Alpha Condé. Ko honno ɗum ɗo woniri ka tawata on ƴetti élément jo mooɗon ton yawɗo duwanooɗo réclamude libérer Alpha Condé, o yaha o inna abba Alpha Condé? Est-ce que ɗum ɗo ino moƴƴi ko waɗɗon ɗo? E, ɗo anndi yette baɗɗe en watta ko moƴƴi. Donc, on waɗu ɗon ɗon ko yette baajo. Non, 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 non. Men landike ma, aray tigi tigi on, ya anndi men ko fii ɗum, on yette baajo waɗi ɗum ɗon. Parce que ko golle yette baɗɗen. Non, non, non. En waawataa tooñude ɗum ɗo. Ala kulli haal, de toutes les façons, toutes nos excuses e retardiɗo argol maaɗa ɗo. Merci de répondre à notre invitation. Ka wayri yewtude hari mandat d'arrêt international no waɗa contre Seeku Kunduno. Ibrahima Diallo hari tawaaka, kono innuno wo kanko kadi ko makko kon, c'est une question de temps. Kono nden ñande, na ɗum ɗo woni important. A yewtuno en ɗon yewtere wi'uɗaa, an a artay Lagine. Hannde ɗo a hewtitii Lagine. Ko honɗum no waɗi haa artuɗaa Lagine? Est-ce que ko mandat d'arrêt on woni ko braabuɗon? Kaa ko honɗum woni ko feƴƴi ton ko tawata sanji? Ko woni ko sanji kon ko golle meɗen en fow, ko hawtuɗen, ko immiɗen en fow, darɗen, innuɗen hiɗen kombatude o dictature, ko Alpha Condé incarnuno Lagine. Donc, ko ɗum ɗon laati tigi tigi on. Goonga ko ɓe wi'ata kon, Alla e goonga waawa fenaande. E goonga kan waawi fenaande. E alhamdulillahi, combat men on, e résultat on yalti. Donc, ɓay ɗum waɗi, jamaa on hari réclami, e combattant ɓen fow, an tigi hiɗa réclama ya artu Lagine. E jamaa on yi'e, e salmine, et puis weltano ma. Donc, ko e hoore ngol konngol ɗon men arti Lagine, men jokkito golleeji amen ɗin kadi. Ko saɗi mon ko tooli on hewtitii Lagine ɗon, ko welo welo njano. On tawnooɗo hari ñande goo ko wonaaɗo dooleeji o arta o jaɓɓe ko koohoojo. En yii manifestation gigantesque waɗuɗo on ñande hewtugol mooɗon on. Fii kala hari no innanoo mesure ji no waɗaa wondema nawnaare covid nden nde Lagine. Kono ɗum e ɗum muɗum jamaa on ko yiɗi on kon onon le ɗoo on araali e laamu. Naa on laamiiɓe ko on tippinanɓe tun, on cippiranɓe tun ko woni goonga kon. On non innaaɗo kanko o laamike duuɓi 11, o soke, tawa heɓotaako yimɓe 50 waawooɓe arde lanndoo yaltugol makko. Ko honno tawiri onon, on jamaa ɗon fow yalti, enen on torino jamaa on yo ɓe yaltu ɓe jaɓɓo on taw, ko ɗum ɗon mi faalaa taw anndude. Men toranooki jamaa on yo ɓe yaltu ɓe jaɓɓo men. Communiqué ko coordination waɗi kon ko juste accueil ka aéroport, kono hari me ɓe lanndaaki yimɓe ɓen fii marche on, mobilisation gigantesque. Kono tigi tigi on men hari men tawi menen tigi hari ɗum ɗon no surpreni men, ko tawi ton jamaa on yalti Konakiri fota fota non, arugol jaɓɓoo men, teddina fii men, weltanoo men. Ɗum ɗon no holli ko e woore goonga men wonnoo, men jokkunoo. Donc, ko goonga kan men jokkunoo. E kadi ko fii sariya no tabitira ka leydi meɗen jokkunoɗen en fow. Donc, haray tigi tigi on, ɗum ɗon weli men fota non, hari men habbaaki. Kono ɗum ɗon prouvi, tawi population on fow vraiment hari no woni ɓaawo amen, ɓaawo kala combat tawiɗo contre troisième mandat, kala combat tawiɗo contre dictature Alpha Condé on. Donc, haray vraiment ɗum ɗo surpreni men, kono menen weltano. Ay, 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 ay. Habbitoɗen seeɗa. Haa son on arta ɗo. En anndi Ibrahima ko Lagine woni. Est-ce que hiɗa nande moƴƴa? Son on mi anndaa si yahaali ka maa ton. Parce que mi accii ma nanugol ɗo jooni. Est-ce que jamaa on kadi arayno nanude ma? Haray no gasa goɗɗo essayii ma noddugol, parce que wonde si goɗɗo essayii noddugol, son on yahay. Est-ce que ko min tun woni alaa nande Ibrahima, kaa fow hino nanude mo, luttuɓe no nande mo? Est-ce que hiɗon nanude Ibrahim? Min on mi accii mo nanude. Est-ce que onon hiɗon nanude mo? Ok. Ah, non, non, wo ɓe accima nande kamɓe kadi. Wo ɓe ni son o yehi kama ton. Ndaari si tawi haray téléphone on goɗɗo no gasa haray essayima noddugol ton. Wonde si ɓe essayi noddugol son on yahay. Ok, ɓe essayi lan noddugol son on yehi kono. Voilà, arti, arti jooni, voilà, arti. Arti ko goɗɗo ari wonno ma e noddude ɗon. Ko yetti jalloojo goo faala bonnude ɗum on kono. Saba yettude Allah jooni a arti ɗo. Est-ce que jamaa on fuɗɗitike nanugol ɗum? Parce que min on mi fuɗɗitike ma nanugol. Voilà, ok, ɓe ni on lantan. Jamaa on ari jaɓɓike on, on landaaki ɓe, ɓe ar ɓe jaɓɓo on. Kono ɓay ko Lagine wonno ɗon cippirande, ɓe yalti momentanément et simultanément ɓe jaɓɓi on. Kono ɓay ɓe jaɓɓike on nden ñande kiikiiɗe communiqué yaltuno. Déjà taw ɗo e ɗum ɗon on, ko otowal CNRD yehi jaɓɓi on. Pourtant le hari ko gouvernement innuno no ɗaɓɓitode on mandat d'arrêt international. Kono tawiri ko CNRD naɓani on otowal fii no addi non. Jamaa on no humpa faamude ɗum ɗon. Hari coggu taxi alaa. Oui, effectivement. Bon, hiɗon anndi tigi on CNRD ɓay ɓe ƴetti laamu ngun. Kala ko tawnoo ko men dénonçata, kamɓe kadi ko ɗum ɓe dénonci. Donc, ɓe tigi tigi on, ɓe holli ko ari, ko ɓe lamndi. Ah, hito ngo yehi kadi, Ibrahim. Alors, est-ce que hito ngo yehi? Voilà, non, arti, arti ɗo jooni, arti. Arti, ok. Donc, tigi tigi on, CNRD, so on jentike communiqué ji maɓɓe ɗin, ɓe holli ko ɓe kombati, ko kala ko ɓe wonnoo dénoncude kon, ko ɗum kadi men wonnoo dénoncude. Donc, ɓe holli jamaa on tigi tigi on, hari jamaa on fof ronki, e ko combat amen on ɓe parachevi, ɓe lanniti. Donc, ɓe lanndi aide, ɓe inni fof raɗaaɓe wonɓe ka kaso yo yaltine, raɗaaɓe kadi yo hewtitu. Donc, hollugol bonne volonté maɓɓe on, anndina, rassura jamaa on fow, ko ɗum waɗi tigi tigi on ɓe yehi ɓe jaɓɓii men, muraadu moƴƴuru, et puis, ko ɓay feƴƴii ɗon kadi, mais jamaa on, men yiiditee jamaa on, kamɓe kadi ɓe jaɓɓii men fota haa men yehi ka cimetière Bambeto, fii recueillement on. Donc, voilà, ko non feƴƴiri. Justement, ɓay on jaɓɓaama nden ñande, en yii jamaa on hari no ɗuuɗi yaltunooɓe. Haa jiɓaa, est-ce que ko Conakry ni? Parce que hari waylaama yi'ugol yimɓe no yalta. Kono yaltaaɓe tawata no wi'irɗon non, on toranooki ɓe ɓe yaltu, ko kamɓe tun ka giggol maɓɓe cippiron on, ɓe deesidi. Kono ɗen anndi leydi ko sariya. Kiikiiɗe laamu ngun ɓe yawnoo ɓe jaɓɓii on, waɗoyi communiqué. Ɓe wi'i haali e nder communiqué on, on waɗii bonnere. Kono woodi woɓɓe yaltituɓe ƴetti ɗun ɗoo wasi awa ko innugol e on hewtii tun on fuɗɗike bonnude sariya, maa ɗun aa'a, onon tigi on hewtii ɗoo tun on fuɗɗike haɓidude e nguu laamu ɗoo. Ɗo waawi en felsitande ɗon seeɗa, ko honɗun wonnoo on communiqué, ko honɗun kadi wonnoo réaction mooɗon en e kon ko on communiqué waɗiraa? Bon, tigi tigi on, ɓay ɓe waɗi communiqué on, donc, menen men faamuno communiqué on, men faamu contenu on. Wonaa menace, wonaa e huunde, ko fii juste rappeligol état d'urgence sanitaire no woodi, e hino mo bee no duwa hebulaade fii respectugol mesure d'état d'urgence sanitaire on, fii évitugol contamination Covid on, et cetera. Donc, bon, men faami ko c'est pour la prochaine fois, e wata hoɓɓe goo kadi konti, wata mobilisation ji goo kadi waɗoy. Donc, ko ɗum waɗi ɓe waɗi on communiqué ɗon. Sinaa ɗum, fus alaa ɓaawo mum. Justement, mi ɓeydita ɗon wondema ko no hollirɗon non tigi fii, parce que ko wonɗen e laɓɓinirde ndu soɓɓundu ɗoo, ko parce que eɗen anndi souvent no woodi waɗooɓe récupération. Tigi tigi on ɓay naa ko happannoɗon, naa ko eɓɓannoɗon yimɓe yaltiri nii, ko ɓe woni e yewtirde ko fii wata woɓɓe goo kañum eɓɓanoyi, kañum noddita jamaa sifa ɓen ɗon ɗon waɗee, si ɓen ɗon non waɗoyi wi'a ko honno woniri tawi FNDC kañum waɗii ɓe wowlanaaka, menen non men waɗii tun, men ronkaaka wowlaneede. Mi sikki kadi faamu an ngoo, haray ko ɗum ɗon kadi woni ko ɓe waɗiri ɗum. Alaa kulli haal, yahen kadi e toɓɓere hikkunde nden ɗon. On wi'ii ko kañum laamu ngun woni ko nodditi on, ɓay ko ko golle ɗe fuɗɗinoɗen woni ko ɓe lannditi. Kono fewndo ɓe fuɗɗii nodditude jamaa on, hari onon on hewtitaali, parce que ɓe fuɗɗirtuno yiidugol e jamaa on, tintida e maɓɓe gibi e tenere nden. Onon on hewtude woo e asewe on. Fii honɗun tawiri onon ɓay on hewtii e asewe on, On tawdanooka e ɓee fottaaɓe ka palais, onon on noddano onon tun gundoduɗon e maɓɓe. Honɗun waɗini ɗun? Oui, tigi tigi on taw, ɓay hari tawi ko noddeteno, ɓay tawi hari menen meɗen toujours Europe, coordination nationale on estimi wo yo ɓe habbo men haa men arta taw, ɓay wonnooɓe ka kaso ɓen yalti, men fow men yiitida, men ƴettana pehe. Donc, e kadi mi annduno tigi tigi on ka palais ɗon, bon, ko juste prise de contact, mais en réalité, wonaa débat tigi tigi on, yewtere tigi tigi on waɗataa ɗon rewtere de fond, le travail de fond. Donc, du coup, ko ɗum ɓay men ari, ɓe invite men e tenen on ka palais Mohamed V, ɗum ko ka Dumbuya. Ok, hari Yette Kamaraajo kadi naati ka ligne ɗo, ɓay mi suusaa wiide ɗo Yette Jalloojo haa doga an. Ouais, tigi tigi. Donc, e lundi on, tenen on ɓe invite no men. Donc, kanko président Dumbuya tigi, men yehi, donc, men yiitidi, men yewti. O yewti men e yewtereeji labaaɗi tun. O anndini men tigi tigi on hari Guinée en fow ronki, o anndi combat ko men jokkunoo kon, et cetera. Donc, yimɓe sokaama, hoɓɓe waraama, hoɓɓe raɗaama ka mun. Donc, hari kadi mbuuɗi no lanceede, mbuuɗi no lanceede la Guinée, mbuuɗi no wujjeede. Donc, tigi tigi on haray himo lanndi ballal amen fii no transition on feƴƴirta e jam e moƴƴere. Awa, men jaabii mo, men inni men nani, men jaɓi, kono men yiitidoyay, men winnda kaydiiri, parce que ɗon e ɗon men waawataa ɓe jaabaade, men inna ɓe ko honɗum e honɗum men faalaa, honɗum e honɗum men yiiri, ko honɗum e honɗum transition on waawata yaarude. Donc, ko maa men yiltitoo, ɓay menen ko men délégation, men yewtida e luttuɓe ɓen, men ƴettida pehe. Après non, men waɗa proposition e document ko innetee mémorandum, men naɓa, men jonnoya mo. Ɗum ɗon prochaine rencontre amen, inchallah, wona e semaine aroowo ɗo. E semaine aroowo ɗo, men yiitidoyay kadi e menen tun, men holla mo ko honno transition on doit yaarude, no menen no men faamiri non. Ok. Miɗo mari ɗo question. Kono ɗo anndi FNDC e luttuɓe ɓen waawetaake waɗeede e, comment dirais-je, e nokku ngootu. Ɗo anndi golle ko men waɗi kon, golle ko waɗɗen kon en fop. Donc, hoɓɓe goo no ton, ɗo anndi kadi kamɓe ko honɗum wonnoo kuuɗe maɓɓe ɗen. Donc, si wonirii non, ko yo seɗe sente, annde ko hombo woni hombo tigi tigi on, ko hombo yaadete e mun, ko hombo woni yaadetaake e mun. Donc, menen no anndirɗon non, meɗen sifa ɗin piiji ɗon fop, haray men ndaaray haa men tenƴina, men annda ko wattee kon e ko waɗetaake ɗon. Men annda kadi mo men jooddata e mun e mo men joodditataako e mun kadi. Parce que wonaa e arugol tun, wona mamaya e ɗumannagol haray hay fus. Donc, annda ɓen waɗuɓe combat ɓen no annda, inninooɓe ɓen no woni contre troisième mandat no annda, accompagne ɓe ɓen kadi troisième mandat ɓen ɗon kadi fof no annda. Voilà. Justement, miɗo mari ɗo lanndal, ngal tawata si mi lanndike on ngal, hiɗo waawi wonde on jaabaaki, hiɗo waawi kadi jaabaade. Mais ko ngal tawata yimɓe buy no lanndaade ngal, maa ɗum ngal wowlaama seeɗa. Ɓe inni ka fottunoɗon ɗon, hari kadi Alpha Condé ko ɗon woni e suudu wooturu ndun, hay si naa no gasa e salle gooto on. Est-ce que ko non woniri on tawtindirno nokku ngootun ka tawata ɗoo jooni ko on koohooɓe, kanko ko kasoojo? Oui, tigi tigi, oui, effectivement, Alpha Condé ko ɗon o wonno, kanko ari mo dow. Ok, awa, falti men ɗon. Président Doumbouya woni ɗon, ko ɗon men yiitidi. C'est ça. Ok. Connexion on no waɗde yaara. Jaabitii moƴƴa, ko non woniri hari onon e Alpha Condé tigi ko nokku ngootu wonnoɗon, kono ɗaa tawi ko kasoojo, onon ko on koohooɓe. Effectivement, ko non woniri, effectivement. Anndi ɗoo, ko en geru ɗoo humpiten jamaa on tigi tigi ko fewndii kon hara naa woowo on. Anndi enen ka ɗerol meɗen ɗoo, ko no wi'irɗaa non, ko maa senndindiren guɓe e conndi, senndindiren foññe e foññe colli. Jooni non, aren kadi ɗoo e toujours on rencontre ɗon, mo tawata on haray hiɗon habbaa kadi yiiditoygol e kañum Général Laay Mamadi fii no ndaarire kon ɗum waawetee waɗeede no leydi ndii yaarde yeeso. Kono ka yiidugol ka palais, o yiiduno e woɓɓe goo ton, o waɗi nde yewtere ɗoo, nde tawata hannde ɗoo, Yimɓe no déformude nde seeɗa. Jentitoɗen nde ɗoo, jaabitoɗaa nde ɗon, ko honɗum woni ko o faandi ɗon, fembere faamu maaɗa on. Voilà. O inni que ça soit clair pour tout le monde, il n'y aura pas de recyclage. Ko kan haala ɗon mi faalanno yo jamaa on nano. Ɓe inni pas de volume, le son est très bas. D'accord, gasi jaka na an tun wonno alaa nande moƴƴa, parce que condition ji ɗi wonɗen e muɗum ɗin, c'est difficile. Ka o yiiduno e sukaaɓe ɓen e ñeeñuɓe ɓen, o inni ɓe, il n'y aura pas de recyclage. An e faamu maaɗa on, Ibrahima. Kon ko wona wi'eede ɗon, il y aura pas de recyclage. Enen tigi hannde ɗoo, no gasa ko en objet cyclé, est-ce que en waawete recycleede enen tigi? Est-ce que ko enen nde yewtere ɗoo fewti? Parce que en alaa arde taw e liste mo waɗuɗon on. Yewtere nde. Mi faala humpitaade ko ɗum woni faamu maaɗa on e nde yewtere ɗon. Faamu amen on yewtere nden, avant que yo yewtude ɗum ɗon, menen men conseil no mo, men ni tigi tigi on, si tawi moƴƴay o transition ɗo, ɓe tawaaɓe e o troisième mandat fop, hay gooto e maɓɓe duwaaka recycleede. Personne, de près ou de loin, hay gooto e maɓɓe, si tawi moƴƴay. Donc, tigi tigi on, ɓe wi'i ɓe nani ko men yewti kon, kamɓe kadi hiɓe anndi tigi tigi on, si tawi ɓe ƴettii laamu ngun, ko ɓay hari joginooɓe mo ngu on, hari alaa rewnude laamu ngun, ka ngu duwaa rewnude ɗon. Hari ɓe alaa nafude population on, donc ɓe waawataa gollude avec les mêmes personnes. Donc, du coup, ko ɗum waɗi, menen, ɓay hari hiɗon geli men yaltinno liste ji. Liste ji fewndo ka FNDC, gila début combat on. Donc, ko on liste men compili, men yaltini, men anndintini jamaa on, awa e hino ɗo, ɓee ɗo hay, ko ɓee ɗo ko hay gooto e maɓɓe duwaaka huuwondireede fii transition on. Hay gooto e maɓɓe kadi duwaaka wonde candidat fii élection aroowo on. Naa menen haali dey ko sariya Union africaine on haali, ko sariya CEDEAO on kadi haali. Donc, haray avocat ɓe amen ɓen, à partir du lundi, ɓe yaay, ɓe saisissa Union africaine, justice Union africaine on, ɓe saisissa Cour de justice CEDEAO on kadi fii ɓen ɗon. Parce que menen men haali ɓen ɗon hay gooto e maɓɓe duwaaka ƴettiteede inna no huutoray ɓe fii o transition. Ko ɗum woni on recyclage, pas de recyclage. Ok. Fii ɓen ɓe tawata haray no gasa nanaali moƴƴa ɓay haray connexion mooɗon on no me'ude seeɗa. Kon ko Général Laye Mamadi yewti ɗon, ko ko sowndi ɗon mo, kanko o ewni e jamaa on, o yeetii ɓe. Kono non ɓay ko bonɓe wona e cippirdeede, o anndi ɗum no waywa ka ngujjo wujjata haa gasa, o fokkita dogugol tun, jokkaa mo kanko tigi, o inna muñati, o faamina wujjuɗo on ko yeeso woni. Ko ɗum wona e waɗeede ɗo. Heureusement, o waɗi on liste ɗon, mo tawata on wonɗen e tokkude ɗo ka yewtere meɗen. On liste mo waɗuɗon ɗon, justement, hiɗon torii ton yo taw yimɓe nun gibi ado ko ko waɗde ɗo waɗude, yo taw ɓen ɗon nun ɓe naɓeteno ka CEDEAO ɓe ñaawe, maa ɗum Union européenne on ñaawa fii maɓɓe. On yewtii ɗo wondema gibi yontere aroore nden, golle waɗete fee ɗon on. Kono en an on liste no woodi woɓɓe ɓe faamaali no ton inɗe ɗiɗi ittaaɗe, e woɓɓe goo ka d'ailleurs inni Dansa Kourouma tawaaka ton. Ɗo waawi mi tabintinande wondema Dansa innde makko nden tawaaka ton? Non, innde makko nden tawaaka ton. Kono men anndini jamaa on ɗo, men inni ko liste, so janngi liste on, ka intitulé, ka titre, no inna liste acte 1. Donc, ça veut dire liste ji goo kadi no waɗeede. Donc, kippuɓe ɓen no kippude. Kala anndaaɗo no tawa e o affaire troisième mandat, nouvelle constitution, anndi ton hoole hoɗɗo ɗon, innde maɓɓe nden tawete e liste ji. Justement, parce que no woodi woɓɓe goo tawɓe hiɓe extérieur tawo, kono hara ɓe wanno ton rôle ji, ɗi tawata haray si en wowli innde maɓɓe gibi fewndo ɗo, ɓe aamay yawgol ton, hiɗen habbitii ɓe, ɗen waɗani ɓe bugiiru, ndu tawata ɓe innay ɗo jooni, awa menen fii amen yeggitaama, maa menen anndaaka ko men waɗi kon. Si ɓe arii non ɓe naatoyi ka leydi ton, waɗen ko colli ɗin waɗetee kon, hibba maaro kon, dewta feetewo ngon ɗon, si ɗi arii ɗi sorii, sorta, hippa ɗi. Donc ɗum ɗon haray ko anndingol tun jamaa on terlen ɗon, wondema ko ɗum ɗon kadi woni ko fonda. Kono no ton ɓe ittuɗon ɗiɗo tawnooɓe hino anndaano nder ton, ɗum ko président on fewndo ɗo on, Général Laye Mamadi, e wi'en ɗimmoojo maɓɓe on, inneteeɗo on Bala Samora. Ɗo waawi men fillanaade ma sifanaade ko honno ɗum ɗo woniri? Oui, effectivement, o anndi ko men fuɗɗinoo combat on, men wiino armée ɗen yo ɓe ƴettu responsabilité maɓɓe on. Yo armée ɗen soori ɓe, yo ƴettu responsabilité maɓɓe on. Ɓe acca defandugol Alpha Condé, ɓe wontida e population Lagine on. Hay mburtañinaade, hay o émission ɗo, an tigi so a adressike ɗo e armée ɗen laabi buy. Mo bee lanndike ɓe ƴettu responsabilitéji maɓɓe ɗin. Donc, du coup, si tawii ɗo ɓe arii ɓe ƴettii responsabilitéji maɓɓe ɗin, kanko Doumbouya o ƴetti laamu ngun, o wi'i o wakkilike tigi tigi on e troisième mandat on ɗon lanni. Haray menen kadi men yiitidi, men inni armée ɗen jaabike lanndal amen ngal e ko men faalanoo kon yo ɓe waɗu. Parce que hari ko e nder coup d'état wonne ɗen, donc coup d'état wonne ɗen ko Alpha Condé waɗi, donc il fallait que jamaa on yalti, fop yalti ka yaasi, kono hari ɓay en jogaaki aala, en miijanooki kadi ƴettugol aala, ko armée ɗen tun waawinoo wonde takko population on fii yo combat on, yo gagne combat on. Wano no wayri non wano Burkina Faso e Mali. Donc, du coup, armée ɗen ko ɗum ɗon jaabi. À partir de là, men yiitidi, men inni, ɓay ɓe jaabike ɗon, ɓe ƴetti laamu ngun, jooni menen kadi men itti ɓe ka liste. Hakkil no jaɓi ɗum ɗon, ko woɓɓe tun wonnoo faamaano ko men lanndornoo on. Ko fii on fensitan men, on anndi wonde faamuuji amen ɗin ɗi ɗuuɗaa, wonde kadi no woodi ukkooɓe piiji e salaaji amen, waɗa haa men ronka faamude ko honɗum waɗirɗon. Jooni non ɗon kadi hiɗen yiltitaade e yewtere ɗoo, en yewtii ɗon fii nguu laamu fewndiingu. Laamu follungo ngun non Alpha Condé, ko honɗum woni fiyaake makko? Kanko ka woni ɗon, ko ɗon o wonata, o faggee, o ñaama, kanko fii makko ko ɗon tun, ko ɗon o wonaa joƴƴineede, kaa ɗon humpitii ko honɗum kadi woni ko eɓɓaa fii makko? Non, non, Alpha Condé o ñaawete, ɗum ɗon feere alaa, o ñaawete, woni Lagine ɗoo, woni international. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Connexion on. Haa e organe transition ji ɗin foppo. O fewndo o saa'i ɗoo, ko e acce haa e organe transition ji ɗin fof gayna jooɗaade, wano gouvernement on, CNT on, commission électorale on, haray tigi tigi on, organe ji ɗin fof jooɗike. Donc, à partir de là, fii makko ndaarete fii mun. Kono no yewtirɗen non émission feƴƴuɗo, mi inni on tigi tigi on, ɓe wara ɓen, ɓe hettay justice. Inchallah, min waɗay combat on fop, fii no kanko Alpha Condé o ñaawire, fii kala tawaaɗo kadi e kon ko waɗi ɗon, ka yimɓe wara, yimɓe bonnana ɓen ɗon fof ka ɓe ñaawire. Donc, o ñaawete. Saa'iiji ɗin no seeda few, miɗo annditi ñande yewtayno ɗum ɗon ɗoo ko feƴƴi. Hari no mettani fii yimɓe ka ɓe hooloo ɗum. Woɓɓe nani ɗum sikki ko yewtere tun wonaa nde yewteede, ko ɓe innata kon haala caakaane maa haala campi. Hannde ɗoo, so on wi'ii wonndema on ñaawete, hiɗen haani jogoraade ɗum ɗon, no tawirnoo on wi'iino ñande goo ɗum ɗoo kadi iway, sanzay ko woni e sanzu kon no arde. Justement, on waɗuno ñande goo tribune, on winnduno goɗɗum ko tawata ko terlen le 20, mi sikki, août winnduno ɗon ɗum tigi, sinaa mi faayu kaa ko terlen le 5 août. Wi'uɗon nder ton goɗɗum. Annditinen ko honɗum wi'unoɗon ɗon e ko honɗum waɗoyno kadi yeeso. Parce que mi anndaa si on aldaa e ñanneyaagal, si tawii ɓe yetti jallooɓe. No, ko le 20 août, le 20 août tigi tigi on mi winndi on tribune ɗon, mi yaltini. Tribune on ko analyse mi waɗi. Parce que hari meɗen henndi information ji, kamɓe hakkunde force spéciale on, Doumbouya, kañum e Diané e Alpha Condé ɓe fotta. E kadi hari Alpha Condé signi décret le 1er juin 2021. Donc, on décret ɗon ko créyugol force spéciale goo. Ɗum ɗon de 600 hommes. Ɓen ɗon Diané hari recrutiiɓe ɓe fof ɓe 600 personnes. Ɓen ɗon haa ka coup d'état on watta ɗo, hari ɓe formation Soronkoni. Donc, hari ɓe formation Soronkoni, haa ka coup d'état on watta ɗo, 600 personnes. Donc, ɓen ɗon hari ɓe, golle ko ɓe watta ɗen, ɓe mari les mêmes prérogatives que les forces spéciales. Ko ɗum waɗi ɓe itti Doumbouya Kaloum, ɓe naɓi mo à 50 kilomètres de Conakry. De Conakry, fii ka base maɓɓe ton, fii yo ɓe wonu ton, parce que hari ɓe laaɓondira hankadi. Doumbouya iwno Lagine yehi France kadi, ɓe jokkintini mo service de renseignement fii suivigol mo ko woni, ko o jokki kon. Donc, men anndi ɗum ɗon fow information ji meɗen jogii, e tigi on hari ko ɲande fettata woni men waawataa innde hii, ko nde ɲalaare ɗoo, kono meɗen anndunoo tigi on feere alaa fettayno, soit Doumbouya nannge maa kanko o nannga Alpha Condé. C'était les deux choses. Donc, c'était la course à la montre. Donc, on analyse mi waɗi, mi publie ka titre mum, si on janngi ko inna s'achemine-t-on vers le retour de l'armée au pouvoir. Hiɗen arde fii ka armée ɗen ƴettata ɗon laamu ngun kadi. Mi rappeli ka armée ƴettunoo laamu ngun ɓay fewndo Sékou Touré maayi. Mi rappeli kadi fewndo ka armée ɗen ƴettunoo fewndo Conté maayi. Mi rappeli kadi min ni jamaa on fewndo ka woni ɗoo ni, si armée ɗen ƴettii laamu ngun, foppo weltoto, foppo ɗumannay, parce que hiɗen e situation mo moƴƴa. Donc, dans tous les cas, haray ɗen vide constitutionnel, Alpha Condé wonaa légal, o wonaa légitime, wonaa o président la Guinée. Donc, ɗum ɗon no jonna armée ɗen doole, e jonna ɓe kadi possibilité e argument waɗugol coup d'état on. Donc, ɗum mi winndunoo le 20, o yii le 5, ça fait 15 jours après, coup d'état on waɗi. Ɓay coup d'état on waɗi, goonga ko wiiɗaa kon naanen ɗoo, buy sikkitino men, parce que ambassade ji buy nodduno lan, lanndii lan si lan anndunoo fii mum, et cetera. Min ni non, ko ɗum ɗoo ko Guinée en fow anndi fii mum ni. Guinée en fow no anndunoo ça ne va pas. Guinée en fow no anndunoo kadi feere alaa d'une manière à une autre, armée ɗen ƴettoya e laamu ngu. Feere alaa. Donc, mi expliquani ɓen ɗon, kono hari sikkitaare waɗi. Laisse tomber, je tiens ko on slogan men jogii ɗoo fewndo ɗoo mo tawata a ndaaroyay ɗum ɗon e yewtere goo. Kono nde yewtere maa ɗoo, no gasa nde waawete kadi sembineede moƴƴa, ɓanginen ɗon ko tawaynoo woɓɓe waɗani e ɗiɗi wi'i, non, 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 hinaa coup d'état waɗi ɗoo. Ko Alpha Condé ka ƴoyre muuɗum woni ko immini Doumbouya ɗoo. Non on laɓɓinii moƴƴa wondema no tawiri non ka kala o waɗi doublon. Société civile on, syndicat ji ɗin kala créaaɗo o créoya goɗɗum ngoo. Religieux ɓen si woɓɓe créaama o créoya goɗɗum ngoo. Hay FNDC o moƴƴinno FNDC immo goo fii toujours déstabilisugol oo ɗoo. Ko ɗum ɗon non o fondi waɗugol ɗoo e Doumbouya. Kono Doumbouya kañum faami law o aditii mo, no wi'irɗon non, ko course contre la montre. Jooni non ɗoo ɓay hewtii ka huuɓintinte yewtere meɗen nden ɗoo, ɓay meɗen anndi haray niɓɓii ton ko maa men accita on. Haray ko honɗum marɗon ɗoo ko yewtoton anndi non ko honto fokkitaa? Parce que fewndo ɗoo, hari ka feƴƴunoo no turaa kono ɓantaaka, jooni ɓantaama, kono jooni no hoccaa kono cikkaaka, on faami pular angal ɗon. Ko honɗum waawɗon yeetaade jamaa on fii yo ɓe anndu, ɓe jogitoo ɗum ɗon ƴi'al, ɓe waɗa ko waaji honɗum maranɗon jamaa on? Haray ko mi anndini jamaa on, wele wele waɗi, fop weltike, c'est bien. Yo jamaa on kadi anndu golle sattuɗe no arde, ɗum ɗon ko honno transition feƴƴirta e jam e moƴƴere, haray élection ji laaɓuɗi organisé, e gañiiɗo o, haray ko e woore laaɓal on tigi gañi, ko woore laaɓal on tigi woni e laamaade. Donc, e beri ɗum ɗon, jamaa on ko yo immo daro accompagna transition on e woore laaɓal. E woore laaɓal, e woore nunɗal. E kadi yimɓe ɓen yo ɗuytu sikki sikki. Sikki sikki ko ɗum ɓe innata portooɓe ɓen le doute. Le doute, voilà, yimɓe ɓen yo ɗuytu ɗum, yo accu ɗum. Yo ndaaru, il faut juger les gens par les actes. Wonaa yo ndaaru kaari ko nii o innete maa ko nii, maa ko nii. Si on tigi ko e wooro kuuɗe on tigi ɗen, on tigi duwaa ñaaweede. Donc, si sikki sikki waɗi, on tigi sikkitoto aaden mo duwaaka sikkitaade. Maa on tigi perday tan, haray tigi on, on tigi alaa goonga. Donc, haray jamaa on fow yo no woniri non ko en julɓe, yo haray yo en gonɗin, vraiment, e hooloɗen Alla, e tamoɗen ko ko fewndii ɗoo, yo en accompagnen, haray en jugeay, en ñaaway ko ɓe watta kon, haray naa ko nanten e ɓaawo maɓɓe kon, maa ko heɓɓo goo wolata kon. Parce que nii nii, anndi ton laamu yanngu ngun, yimɓe maɓɓe ɓen no kataade kata ɗen fow fii no yo yen haɓidu enen e sooriiɓe ƴettuɓe laamu ngun ɓen. Haray fuɗɗeɗen ɓe yennugol, fuɗɗeɗen ɓe yennugol, fuɗɗeɗen ɓe kritikugol, kamɓe ko ɗon ɓe heɓata jam maɓɓe. Ko ɗon ɓe heɓata jam maɓɓe e kisiyee. Donc, hara enen kadi, e tigi on yo jamaa on faamu, yo haqqille ɗen yo gollu. haray ɓernde nden gollaali. Haray jamaa on temporisa piiji ɗin suiva. Na haray yennaali, sonkaali, ardinaaɓe yeeso ɓen, jamaa on yo suivu ɓen ɗon. Ɓen ɗon ka wowli haa ka hatti ɗon, jamaa on yo hattu ɗon. Parce que ko yimɓe faalaa yo change o, ko ɓe ardinɓe on yeeso ɓen, ko ɓen ɗon duwa fewjande jamaa on fof waawataa fewjude. Donc haray sikke sikke on yo ɗuyte, yo ɗuyte moƴƴa. Si naa ɗum, no anndi ko soori ɓe woni ka laamu ɗo. Soori ƴetti laamu, no woodi a adressetaako e makko, wa si ɗa adressaade e civil jo. Donc no woodi manière ko waɗirta, parce que ɓee ɗon accompagné ɓe woni, fii no ɓe organisira élection e woore laaɓal, ɓe iwa ka laamu e nder ɓuttu. Haray gañiiɗo élection on ƴetta e woore laaɓal e woore nunɗal kadi Lagine jooni, haray o affaire troisième mandat wona ɓaawo meɗen, haray jooni en fof en tournay vers le développement, haray ko fii no leydi men ndin yaara yeeso, ko ɗum aaninta Gine en fof. Haray wuuren e Gine, haray hay gooto hulaa hay e fus. Haray a artay ka maa e jam e moƴƴere, immoɗaa yaa e jam e moƴƴere, haray hulaa e fus. Haray ko ɗum mi lannditi tiyon jamaa. Ok, vraiment, mi torike Allah e jamaa on nanu moƴƴa ngu waaju mooɗum ɗo, sabu ko waaju labaangu. Ngu tawata kon onon hino anndaa hannde ɗo, mi nataa ko onon woni laamiiɓe ɓen, parce que haray no gasa mi exagéri, ɗen anndi capitaine ɗiɗo gasataa e bateau. Kono hiɗon mbatii ɓen laamiiɓe ɓen, hiɗon yewtideede e maɓɓe, hiɗon fewjodeede e maɓɓe. So on yewtii, men hooloto. Dernière question. Est-ce que FNDC, particulièrement Ibrahima Diallo, tawetee o gouvernement wonaaɗo e formeede ɗo? FNDC on décidi yo accompagne transition on. FNDC on, inchallah, si men fottani titigi on, objectif transition on, ɗum ɗon ko charte on, kadi wi'e, par exemple, ɓay no ɓe wi'iri non, winde, inne ɓe, transition on ko telle durée, kañum ma kadi ko honno organisirte, si men fotti e ɗum ɗon fof, FNDC no woni prêt participugol e organe de transition ji ɗin fof. Wona gouvernement on, wona CNT on, wona CENI on, e organe ji ɗin fof men participa. En tout cas, Foniké Menguè, miɗo faalaa yo tawe hay si ko yo wono ministre de la justice, maa ɗum Maître Beya yo wonu ministre de la justice, maa kanko wona no gasa garde des sceaux. En tout cas ɗo, no woodi ɗo haray ka haanoto ɗon, ka tawata kan kadi o jokkay ɗo. Jooni haray ngalaa spéculude ɗo, mi weltike moƴƴa seena mooɗon on ɗo. Ko tawata kon on arii on nootike ɗo, si tawii no woodi goɗɗum ko faalɗon ɓeyditude, haray si naa ɗum, haray ko heddanii men jooni, haray ko weltanagol on, on yehii fewndo ɗo ni, onon e ɓeynguure nden, on welo welo. Ko lanndagol ma, ko mi ɓeydata ɗon. Min kadi mi lanndo ma question, ko nde tuma artata? Non, non, ɗo ko koolni, hari goɗɗo o waala lanndaade question, mi ronka heɓude ka mi jaabo. Bon, ko billet d'avion mankiri mi. Si billet d'avion heɓike. Awa, non, non, men naɓay. Non, non. Awa, avion mo mi ƴettata on, ko duwaaɗo atterrisude ka ɓaawo hoggo amen. Donc, mi anndaa si tawi billet o welay fii. Bon, pour être sérieux, min kadi mi yewti, si Allah jaɓi, kono no wiirnoɗaa non ñannde goo, fewndo tawnoo Foniké Menguè hino ka kaso, wiiɗaa ko Foniké Menguè wonani en ka kaso. Wiiɗaa onon wonɓe ɓen ka yaasi, ko fii Foniké Menguè kadi wonan ɗon ka yaasi. Hannde ɗo, si Ibrahima Diallo hunduno e kala ɓen wonɓe ton, si ɓe ton, haray toola kadi équipe muɗum on hino ton. Hannde ɗo ko enen fow woni ton, ko onon fow woni ka halfinaa ɗum ɗo. Sen fow kadi en woni nder ton, woodaali kadi wonɓe e ndaarude kadi ka yaasi seeɗa, waawa kadi wallitoraade ton. Ɓay menen gaa kadi ko golle men kadi jokkuɗen ɗo en fow, ko jamaa Lagine en fow woni ko waɗi ɗum ɗo. Donc tuma moment on hewtoy woo, si Allah jaɓi, si mi aroy ko an tigi on tuma jaɓɓoy toolan, si Allah jaɓi.